Tabuk hingke manai awan suk tongo, tabuk hingke ang suknai. Naitung di ani blog no. Awan bo sukna rungya naiti angle belai nyamuni nyamu chungkha. Manai sinogo beranya phayo hingke asang kanai awan suklai mani. Guriani awan. Belai nyo awan suknani leng bele. Asuk dini pore awan sukmani ang belai nyo leng jakhatini. Belai nyo lengo haisi awan sukmarao. Sukka sukdi tebo sukdi ni suklai kai. Leng sukka bele tini awan sukmani. Yak sikungnai khani. Leng sukka tabuk le sukmani. Tang nai kisa kera kepekha. Kepekha bala motamoti. Belai nyo tang thok haisi. Lengkhang kisa rest khaigena. Apre norok naituni ani vlog no dolok. Tabuk hingke ang sukbai awan no sakiui tongo kwsap ke narwgnani bagwi. Naitungdi norok paithakjora ani vlog no. Ang bai ke awan suk agi cheraifru rok awan sukmani. Norok muiturok de manbai ang kyagi nana song hangrani awan ok songke ah jaga jala khai. Kothoma kejaja kishami shale tongkho nini ani bagu kothai rakhatija kishami shale tongkho shana jora no shano Asekhana ni nantam zoksiri lugoni ni angbo mo kolo samani poito ani khano bo hamzama tongo ani khao jagai bai tabugang o taisa jagai mani je o sakani nate sukpinai apore sungnani bagai ang tabuk jagai bai khe ang kubung sambo srapjak te kisa ang abono kisa sugri grana ko tabuk thungsari thung kayai Julika gang manai no samos kusarkha amo sakak mayang toka tabung gang ramo berasinai hingke tabuk manai chamos tui tongo ang amo samni je srapjak no samos bai kisa swkakgna hinui mo rak blasa kuchu srapjak aboni bagai no chamos nango chamos bai swkakbai pore tabuk ang abono kaham ke swkakhe chekai phinai tabuk samni khuklainai ang iko mono srap tongmani ang chamos bai swkakhe sugai akonai tabuk bono ang tesa chekai phinnai naitungni ani awan sukmani ani blog no rok naithokjakai tabuk gang chekai kha fat chekainai apore hinga chekaiman pore belai nyo yagrok rwbai kha bisma rok sabai kha naitungni rok belai nyo ano lengkha ang sukka tabuk chekai kha hingke naidi ko ang yagoi suprui tongo ngai suprumani pore hingamo ko je bwtham no suprubui chekai mani thangyang gang abono chekai tongo yagoi suprubui
lengkha tabuk hai suknai bo kri manai bo lengjakha manai bo onek suka sikango. बहकी सभी जुबां है हम हैं हजारों में अब की कमी जरा है हर चीज खास है अब है जो है वो समा है तुम रह सकी तो रबा है अब है जो है वो समा है तुम रह सके ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी है. सहनी हमें सजा है हम हैं बाजारों के सबकी नजर यहाँ है हर चीज राज है. Kita buk yang awan cukup kya belen leng suka ang awan cuma ni leng kha tini nang asung blok hasinai tam ningga bele leng suka ang awan camarok ten yang no funu mangala ka friend chong tini ni blog asung nang nai tata bye bye narok like comment khadi.